Чӑваш Ен туристсене кӗтсе илме хатӗр-и? Туризм сферине кирлӗ шайра аталантармашкӑн мӗн чӑрмантарать? Кун пирки паян Правительство ҫуртӗнче Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин ертсе пынӑ канашлура калаҫрӗҫ. Ытти ҫулхи кӑтартусемпе танлаштарсан кӑҫал хамӑр ҫӗршывра канакансен шучӗ 25 процента яхӑн ӳснӗ. Пирӗн республикӑра ҫеҫ юлашки 9 уйӑхра 617 миллион тенкӗлӗх 110 ытла пин ҫын каннӑ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан ку кӑтарту 30 пин ҫын ытларах. Юлашки вӑхӑтра ял туризмӗ те вӑй илсе пырать. Ҫут ҫанталӑкра канас текенсем валли республикӑра илемлӗ вырӑнсем ҫителӗклӗ. Халӑх йӑли-йӗркипе унӑн культури те хӑйне евӗрлӗ. Туристсем уҫӑ сывлӑшпа киленнисӗр пуҫне экологи тӗлӗшӗнчен таса апат-ҫимӗҫпе апатланма пултараҫҫӗ. Ҫулла пулӑ тытса, хӗлле ҫунашкапа йӗлтӗрпе ярӑнса киленме май пур. Паян туризм комплексӗсем Тӑвай, Йӗпреҫ, Елчӗк, Ҫӗрпӳ тата Етӗрне районӗсенче ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Атӑл юхан шывӗ ҫывӑхра пулни те туристсене илӗртме пулӑшать. Ҫапах та ҫитменлӗхсем ҫук мар. Пирӗн республикӑра 40 ытла турфирма ӗҫлет пулин те вӗсем туроператорсен пӗрлехи реестрӗнче ҫук. Ҫавӑнпа та регионсем хушшинче туроператор кирлӗ. Чӑваш Енре туризма пурнӑҫ ыйтӑвӗсене тивӗҫтермелли шая ҫӗклесен Чӑваш Республикин экономикине те витӗм кӳрӗччӗ ку. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Леонтьева, Сергей Рябчиков.